kuidas sa tegeled ikka selle rahapesuga? Oleneb summast. Umbes miljon on ära pesta. Ja palju ma vahelt saan? No, 10 tonni soovi. No teeme ära. Tule kella 7 sassuvart ette. Kus ma tulen? Kella 7 sassuvart ette. Kella 7? Oles saada oma poisid sinna. No, davai, teeme nii. Sisse! Ma. Miks sa mis hiivud? Sellepärast. Mis sa sees on? Kokaiini järis teinud kasum. Ja kuhu see nii tuleb? Kella 7 sest mõtti ette. Kliin pole päin. Jah. Tule kohe minu kabinetti. Miks? Tule sulle üks väike pakkune. Üksik asjadest räägime siin. Noh, selge. Sisse! Mis pakkume sul mulle? Lihtne pakkumine toob mulle säästu marketi juures kell 7 ühe palli kohvri ära. Ja mis summa on? Kohvri toomisest on tasu 20 000. Ma arvan, et selles peaks piisama. Ta räägib sellest samast kohvrist, mis tuuakse kella 7 säästu marketi juurde. Ma teeme ära. Sa tead ise, mis sellega teha. Kus meid alt peab, siis teab, mis suhti. Ei, ma ei pea. Olgu tehtud. Selge. Või. Siin on 5 tonni puudu. Kõige meeldinud. Ei, kõik on korras, kui vahet teeles 5 tonni. Ma ei meeldi ära teha. Ei, aga ka. Stasera, la luna, luna, luna. Si portera fortuna, luna, luna.
hommik. Vaata see tüüp, kelle sa kohvi andsid. Niimoodi. Ben. See tüüp tuleb üles otsida. Sa võtta enam kõnes vastu. Teeme tal 1-0 ja asi korras. Selge, teeme ära. Aiga. Oh, see on see tüüp. Lähme võtta kinni. Lähme. Ei tea. Kohver? Mis kohver? Kus mu raha on? Ma ütlesin selle Kevini ette. Mis tüüpe rääk, kui midagi hakkab? Kui ma rääksin selle kõik ära? Sitta peal! Let's go!